Se vez servijet deomp e pep distro-skol. Neuze Diwan zo kreskiñ, se zo bet betek 2015, un un doare reoliek. Aze vez gwelet ar publik o kreskiñ mat-tre hag an deskadurezh kato un tammig neptoc'h. Se zo bet evit diskouez, evit ur gartenn mod-se a ziskouez al lañs a zo, hag ar pezh zo gwir, gant an deskadurezh e brezhoneg. Met gant an euskarez em eus desket un doare all da welet an traoù hag a zo war an diapo war-lerc'h d'am soñj. Non, n'eo ket ne vern. Se zo an doare nevez, an distro-skol, da lâret eo e Diwan a zo e glas, gwell hag ouzhpenn, gwelet peus se zo an efed Covid. Evit kajiñ an holl, merzet oa bet ur seurt ehan abalamour d'ar Covid. An noz tout an dud deus merzet se. Hag, bon, dre vras e pign, hein. Alors, an trede diapo a zo war ar pezh zo bet servijet deomp gant ar c'huzul rannvro nevez zo. Da lâret eo, ni zo amañ, e 2022, ha ni zo sañset bezañ amañ e 27. Posubl eo evidoc'h? Zo un tammig nuvre, hein. Mais se zo bet diskleriet nevez zo gant ar rannvro. Neuze, bon, int zo da uvreal, mais... Alors, an diapo war-lerc'h, a ziskouez al labour 'm eus graet e 2015, ya dija ar rannvro ar pal a oa dont amañ an nivo aze. Se zo ar re zo e skol-vamm, ar re zo neuze evit Breizh a-bezh, ar re zo e rentaderezh, skolaj ha lise. Neuze, public, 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 kato, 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 Diwan, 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 Diwan. Neuze, tout ar re oa niverus kenañ, 3000 a vugale, 3000 a vugale, poum, aze on gant 700 hag aze on gant 50. Neuze, petra zo digouet, petra zo c'hoarvezet, evit ma vefe bagadoù bugale aze, ha kaji bernibekin war-lerc'h. Neuze, piv a gomzo brezhoneg o c'houzout, alies e vez lavaret, fin ar skolaj evit komz ur brezhoneg re zo mat, a-raok fin ar c'hentaderezh diaesoc'h eo, quoi. Neuze, ret eo kemer e gont atav seurt... N'eo ket, se zo pozitivel kenañ, se zo ar wirionez, quoi. Penaos ober evit kaout bugale a gomzo brezhoneg war-lerc'h. Alors, petra c'hoarvez er vro-mañ? Aze ma klasoù publik gant ur steredenn, ok? Neuze n'eo ket fall, nao war eizh war 16, 53 deus kumunioù Kemperle o deus klasoù divyezhek. Skolioù Diwan a zo e Bannalec, amañ, hag e Kemperle. Ya, ne fazian ket, amañ, Kemperle, Bannalec. Merzet ho peus pa vez ur skol Diwan, ret eo kaout ur c'hlas divyezhek. Se zo automatik kaji pep lec'h e Breizh. Ha koulskoude, ur bern toulloù a zo. Hag eñ vefe ket bet speredekoc'h, staliañ klasoù divyezhek e kumunioù e-lec'h ne oa ket. Se zo ur goulenn. Domaj eo. Gwelloc'h vefe leuniañ ar gartenn, ha mod-se vefe kinniget d'an holl familhoù ur c'helenn e brezhoneg e kumuniezh kumunioù Kemperle. Ha domaj eo, met mod-se ma. Mod all ho peus kafe Pembeurre, neuze Marcel Moisan zo aze, ba Kerien, sapre labour vez kaset ganeoc'h. Kafe Pembeurre ba Kemperle a zo abaoe 20 vloaz matresse bremañ. Kafe Pembeurre, pe doare Kafe Pembeurre a zo gant cousin et cousine e Molan. Se zo evit ar re gozh, met a zo ivez e-touez tout an traoù vez graet e brezhoneg. Ha petra vank din, setu tout, hein, skol-noz, Kafe Pembeurre, ya, setu. Neuze n'eo ket fall, hein, met gallout a rafe bezañ gwelloc'h. Neuze, a-fet amzer, merzet ho peus, aze ma festival Taol-Kurun, neuze ni zo sañset studiañ amañ, met a-raok, skol Diwan Bannalec zo ganet e 82. Hag e, e, e 98 oa, ma ne fazian ket, hein, ya ma Eric, e Skaer oa ganet ar c'hlas divyezhek kentañ. Da lâret eo, kaji 16 vloaz war-lerc'h. Ha neuze, ret eo kaout amzer evit lakaat an dud da soñjal, ba, gallout a reont kaout ur skol e brezhoneg hag ur skol publik. Hag e ganet eo Taol-Kurun, aze emañ er c'hoad-kêr, peogwir ul lec'h evidon eo gwir arouez al lec'h-mañ, e lec'h oa Taol-Kurun o tiskouez e oa nerzh gant ar skolioù Diwan, ha war-lerc'h, Skaer, Tremeven, Bannalec, Kemperle, Kerien, Molan, Kloar, Edene, zo ganet buan a-walc'h, hein, Hirazen eus bet kaji pider skol e dindan pevar bloaz. Neuze, ne vank, mankout a ra memes tra, Dielegouar, Santurian, setu. Neuze, piv a vank? Eh ben, ni zo barzh ur vro ru amañ, n'eus skol kato ebet, klas kato ebet e brezhoneg ar vro. Bet oa bet gwechall gozh gant Youn Kraf, Von Kraf, Gezvelar, gant dud, met hiriv an deiz, Klasou divyezhek, pe Diwan, pe klasou publik. Aze vez merzet ivez emañ gant klasou Diwan. N'eo ket resis-resis, met sifroù bugale Diwan n'o deus ket kresket kement, evel-just, ha klasou divyezhek a oa o vezañ niverusoc'h-niverusañ. Alors, se 'm eus graet dec'h, hag e vank sifroù din evit al lise. Al lise 'm eus bet tuchant neuze, da greisteiz. Neuze, erru Diwan, nebeutoc'h a vugale, aze e skolaj kentañ derez kalz nebeutoc'h, e skolaj aze n'eo ket fall, heñvel, hag ar re-se zo e Diwan Kemper, pe n'eus ket a skolaj amañ, hag amañ e lise 20 a zo e lise Diwan Karaez, hag a zeu deus Diwan Banaleg ha deus Diwan Karaez. Deus Diwan Banaleg ha deus Diwan Kemper. Da lâret eo hon eus kazi ar memes niver a vugale a zo e Kerneuzeg o tont deus ar skolioù publik ha e lise Diwan hag e lise Kerneuzeg hon eus ivez da soñj Cyril bugale a zo deus Diwan peogwir n'o deus ket bet tro de vont kompliket eo mont da Garaez, bezañ diabarzhiad pad pemp devezh. Ya, bep bloaz vez nebeut. Ya, setu. Un tri bennak pe n'eo ket kalz, mais Ya, bez zo. memes tra. Hag un dra all a zo souezhus a-walc'h eo tañva d'ar brezhoneg. Dirak-se emaomp gant kaji 250 bugel, ar pezh zo kalz. Hag amañ ivez, kalz. Met hag eñ ne zigresk ket buan-tre. Da lâret eo ur bern da gentañ, 120, e Molan, da ma soñj, ha pouf, pemp pe dek ar bloavezh war-lerc'h e pempvet klas. Neuze peadra zo d'en em c'houlenn perak e kuitaont ar sistem, perak n'emaint ket prest da vont pelloc'h gant ar brezhoneg. Met ar sifroù-se a ziskouez mat emañ Diwan atav gant ur plas dereat hag aze marteze e vefe mat goulenn gant ar vugale perak emaint o kuitaat ar sistem, perak ne gendalc'hont ket, sur a-walc'h ar re zo o kelenn e publik o deus respontoù da se.